Añára cóñço hále bákkun bákkun kélailám, TV no accíl. Hé thaimor mazé iín hoi hoi manúic thaim haçaitó. Hawaye hattól háiye, bogar fuñçot añçá baijjé. Egoró buri egoró za, dummur dummur añsár há. Assalamu alaikum. Aññí aziya bicí hoilé bicí excited. One zodi full video ibá saiyó de héen óile one taajjub ói zaiba goi. Fúañti añár dhoilla excitement ó feel goríba. Beggínor age one manúic ibáre sinó niya? Manúic ibáre de asé siná de Miyo Ali hoiyóre. Ibá táke de Canada. Toi e maicáf ibá de asé añárar community r mazé Rohingya zuban loi, Rohingya culture loi, Rohingya history loi nizor zan foran di mehénnot gorédde hodún manúicor bútore e Miyo Ali maicáf ibá yó ekzon. Añárar rosom zibá niki asé, híbare monot rakíballa, híbare tottaza rakíballa bout age lóti mehénnot gorí aiccé, ehóno gorér. Aññí kiyólla bicí kúci de héen hoilé, maicáfe de asé 5 bosór age lóti mehénnot gorí Mirasnama boi leikké de ek set book añáre gift goijjé. Hás gorí e boi iín añárar community r fottíggua maisthorolla, fottíggua foredde fuain ókkolólla, fottíggua foredde maa baf ókkolólla bicí hoilé bicí zoruri. One zodi fori faro de héen óile onottú iín honó maisthor dóri fora no forer. Te eçé fañssúa boi asé, ziíne añárar furan rosomire yad gorí de. One zodi e fañssúar boi iínor babote zano de héen óile one direct taajjub mikká ói zaiba goi. Besara hodún mehénnot goijjé héen hoiyóre. Miyo Ali maicáf ibá de asé really ekzon inspiring person. Te onoráre boiyor nammún fúnai, hondilla interesting son. Uggúa boiyor nam óilde Boson, areggúar nam óilde Solluk, areggúar nam óilde Tarana, areggúar nam óilde Eradication, areggúa óilde We Are Rohingya. Toi e fañssúar boiyor fañs dhoilla kisím goríyore bák gorí de asé leikké, zaáte añárar rosom híinore gura, hoiccá, bura beggúne zaáte forók forók gorí añára buzí fari, cíki fari, monot rakí fari. Ar iín foitté bicí moza. One zodi ekbar onor fuaré zodi e boi iín lagai diyé de héen óile, one zodi dóijjo dóile one ekku boirát mazé, forán mazé, direct céc no foijjonto, no fura foijjonto one boiráttu no uçíba. Kiyólla hoilé añárar community r mazé bout zone endilla book ókkol leikké, eto zonor book ókkol aññí promote goijjí. Really, unor dhoilla aññí excitement no fai. Kiyólla hoilé iín Rohingya rosom de hétolla. Te foila cúruttu review gorí Boson. Boson eçé bútore ki asé? Añárar hodún añára gura táite lóti fúni aiyédde maa bafottún, bura burittún ende hodún boson asé. Mesalalla aññí onoráre ekkán diyan hoi, eçé ducót lóti asé. Foila cúrur boson óilde, zo háile háiyo, himmot no háraiyó. Hawaye hattól háiye, bogar fuñçot añçá baijjé. Nái de mut munbare hána mubala. Te eçé de asé bicí cúndor gorí de asé diyé. Foila cúruttún Hanifi Rohingya zuban loiyóre de asé leikké. Yá bade de asé English leká loi Rohingya lici céppe leikké. Yá bade híyan Englishor mazé híyanor maáni hoi diyé, boson híyanor. E dóronor ziín interesting, ziín añárar bura buri ókkol, maa baf ókkolottún añára gura táite lóti fúni aiccí de hodún boson nái, eçé ofurani boson faiba, iín foille moza. Te ohónor fuainde de iín forai féille, onor fuaré forát do, one buzái do. Yá bade boi ibár nam óilde Solluk, zibáre hoó de báñgi diya kissá. Ratiya neçi biccót báñgi diya kissá hoi hoi gúm zaitam uá. Thaim híbar mazé de asé mobile no accíl, uá TV no accíl. Hé thaimor mazé iín hoi hoi manúic thaim haçaitó. Añára hoói de monot nái, eddul gusto, ekkán háñddi ki hoón sai. En hoilé mottor tará báñgi dibálla, tará brain ore storming goruwa. Toi añára hoitam de ki, kuijja. Te eçé de asé dhul hoó de, zibá niki lofzo asé, ibá de asé ehónor generation zibá niki uçí aiyér, ítara no buzíbo de hétolla bóli, nicottú en cúndor gorí de asé Englishor mazé definition hoi diyé. Dhul hoó de ibá uggúa de asé añára traditional uggúa en bac loiyóre bana, zibár mazé añára dán ókkol zoma goittám. Te héndilla interesting bicí asé. Egoró buri egoró za, dummur dummur añsár há. E dóronor boson de asé ducót lóti asé híbat mazé. Yá bade de asé boi ibár nam óilde Tarana. Tarana hoilé añára bicí gan buzáiba. Eçé de asé houk kisímma taranaré de asé leká giyé. Maa bafe fuaindóre gúm niyaibálla, cánti dibálla, zendin gaitó, oli oli hoi hoi. E dóronor zeto dhoilla tarana asé, endilla uggúa hissá asé. Yá bade de asé play gorónor zeto dhoilla añára mol kélai, bol kélai, dudu kélai, zeto dhoilla fuainde kélaitó ín ehón eçé nekélar. E híndin monot rakíbálla bóli, e play gorónor zeto dhoilla tarana ókkol asé, eçé leká giyé. Yá bade añára fottí din gai, fottí din gai de héndilla kessú, furan bura buri ókkol gaitó fottí din na, héndilla kessú tarana héçe leká giyé. Híya bade de asé ailla ókkol, zailla ókkol, murat zai zaiyóre hodin gaitó. Goru bol di biccót uá gorur tarana asé. Añára cóñço hále bákkun bákkun kélailam. Te e dóronor zeto dhoilla tarana asé, hín beggín eçé faiba, hín de asé añí eçé explain goille video lamba ói zaibo. Híya bade asé areggúa We Are Rohingya. Rohingya ókkol Bormár mazé tákite ki ki ziníc loiyóre zindigi haçaitó. Te ibát mazé asé, hon decót mazé hotózon Rohingya tákedde, hé estimate eggúa hísab ibát mazé asé. Ar eggúa nam óilde eradication. Bói ibát mazé dase maincé hoiyé de íba beci añár biography leikké. Eçé dase yiáno leikké, zulúm loiyóre buzái félaiyé de hé dóronor kessú ódde biography Rohingyar babote ibát mazé leikké. E bói iín dase añára fottíggua Rohingyalla beci hoilé beci zoruri. Kiyólla hoilé añára eçé aiccí de, añárar furana rosom ókkol, añárar zuban ókkol añára hárái félair. One hárán de no, aste aste hárai zargói de. Hétolla one zette bói ibá foribá, bout ziníc añára hárái félaiyí de, añáráttu foráigiyé de ziníc foijjonto añáráttu monot uçér. Toi Miyo Ali zibá beci hoilé beci mehénnot gorí bói iín leikké, leikére Mirasnama book series essát añáre gift goijjé. Toi íba aró hoiyé de ki, iín hon aññí besibálla saidde no, thiañ lobólla no, just moksódtán furabólla, fottíggua Rohingya student ókkole iín forók. Aró hoiyé de ki, aññí ze duwannánor nombor diyóm, nombor híbar mazé call goillé onorá dase bói iín faibá. Maincé hoiyé de sirif onorá print goijjé de hósta ba dile óibo, onorár hátot mazé iín foóñsibói goi, onorá zaiyóre loi faribá, aññí location di aijjóm. Aññí mocora diyóm de onoráre, onorá fottí ekzone endilla essát essát lon, onorá sirif ekdine 1 gónta 1 gónta thaim don, onor fuain suaindor fúañti, fúañti añárar rosom yiánot asé, tottaza táibo. Muúntu incállah endilla uggúa uggúa bói loiyóre dase aññí video loiyóre aiccúm. Añár moksód zeén asé híyanot asé, fottíggua Rohingyar hañsé zeén e rosomi bói iín foóñse. Toi acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.